ꯁꯣꯡꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯄꯥꯁꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯡꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯛꯄ ꯃꯊꯦꯜꯂꯨꯒꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇꯗ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯕꯅ ꯍꯥꯀ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯡꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯤꯗꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯁꯤꯔꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯖꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯡ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯏꯀꯪ ꯀꯪꯂꯕ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯏꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯁꯣꯡꯄꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯊꯦꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥꯜꯁꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯍꯥꯀ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝꯃꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥꯃꯨꯛ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯪꯂꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯌꯥꯇ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛꯀꯨꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯕꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯐꯥꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯖꯝ ꯖꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯗ ꯀꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯣꯡꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯨꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯖꯣꯞ ꯌꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯟꯕꯒ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯄꯗ ꯆꯣꯊꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯤꯔꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯦꯟꯃꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯖꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧꯕꯨ ꯂꯤꯡꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯁꯣꯡꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯆꯣꯊꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗ
kum tharak pa yadi ko leikhom leina ngasi nei sa da sok labadi arum le hawa hodana soidana lok le hau tau batari sa yum yora kanda isa di maram mok pani tu masi lauri paring pak labasida hanggal handa sa lagay sana dumak sanaraga layu ko ningthi jana phamba talabasu asumna songnu wasin hairami songnu mahaki mataroi kaya ga khulang buthana dunu mahak lawlingli angang ngatai amata purak panate sothia sikhakani matamadu da sothia du yamna nauri sahi manga mukta ngairing matamni adu matamadu mahak wakhal khara khare tajarba matamni mahakna lauri aduda asmak tung hana yengdabi lak matamda mama hoine lawling hori badudari phaniyam samna mahak adu lapthorak labi lawuk sing adu hek lan thorak paga kari go pak laba lampak amakhak layami lampak adu ising phangdabagi lekrak sali lampak asimakta da mahakna angang ama oibagi lekrak sing adu ubara sananingbagi mawong na mahak adu thoni ang na makhul ani adu hai gan lauri adu de selk laga lampak adum da kagatkri mama songnu amadi mataroi khulang loi sing adu su mangak adu non tharaga makhwang non tharaga law adu da phajana pukning sangna linglibani na masa adu na kada yau fawsat khrabno hai du men man ta manati hanne yenglubanati makhoi gi thokpa khulang gi saibu sangna dana amana awai khum tau dana law adu lingli asuki matik nungai khraponi mahangna lairiba monda adu songnu do masani pa adu da hannaga yenglubanati amarom dana masani pa soti adu di faniam la lap thorak labani hanne yengluba tarabadi mahaki mama songnu amadi kulang loi sing adu lai bududi khara lap labani na pikna uri mi o sing adu mahangna lampak adu da lak laga lekrak mayam adu da mahakna makhong adu da karisu phinat amatu su tongdana mahak adu lekrak adu da tapna setna makhut masa adu da saiti kumba ama pairaga lekrak ho sing adu hotna adu mak lampak adu gi mayai tamna changsilak lami amangi matam da lampak ase sanjabung oyami adu kari gumba thodok amadagi lampak asida ising marik ama fawu takhiri maram aduna lampak asi lekrak satlibani law sing asida ising marang kai ni layabasu lampak asida nong phana surabasu dumak lekrak asida changaga lekrak asida dumak lawn leiraga leiba lampak ama khangi makhogi khulla sida mamanga yi matamda yai tamabu onkiba amaiba sau kawani pa ama leirambaduna mahangna lai oiba hakpa sanging ama lampak asida tawkhibadagi lampak asida nong jamjam tarabasu ising asi lokpangamdra dumak lekrak laga laikhibani madugumna wai lamusu thainingi matamdagi makhogi khulla sidagi leirakpani adubu angang masa oiba sothi asina khangjedabana lampak asida kakhalaga lekrak marak aduda dumak setlaga sanabada lampak adugi lekrak seliba maya adu yoksilak matamadudha mahangna karigumba posak ama khakurami angang masa oiribani na uribadu karinu khangmanati makhut aduna paiba saitik aduna uriba posak jiba panduda sak haiduna thilli adubu atai kari sunati mahang uribado piktruk pikliba mapang kainaraba phokpa kuidriba nonggobi kawi sikla aduni mahang uribado angang masa ma oibani na mahakti khangjaba nati sai aduna thin nonggobi kawi sikla aduna maya launa nongmodolatia tamna kakhatlaga khongsu khongning khongbu sungamda maya adu kathok kariguma piklaba uiraba khonjelamada tawribado angang masa oiba sothi aduna yengi seitek adu makhul aduna pairambadu langthokri aduga tapna mahaki pong ngasida minung sipoglagla mali nonggobi kawi sikla masa aduda mahaki makhut masa aduna thangkatlaga sikla aduda makok adu phaitak tawraga mam aduna munne yengi angang masa ma oijarabu sothi pikninge matamdagi minung sini yomlaba angang ama khangi mahangna sum yengbada kadadigi fauruk liba wakhalnu khangde angang masa oiba sothi asina usek masa si isindu khauranglaba male haidra mabuk pulamlaba male haidra mahaki wakhalladda laklaba mali usek masa adu mahangna purak laga parap lekrak selaba lampak adugi meyaya domdagi labuk lairiba domda selklami makhut thot nawra masa adu usek adu kaya da nongna pairiba tu selaga sokhi gadra khanna mahagi wakhaldasu usek adu da sumna masilda sonjari to ai nangi nabuk hanglibado laiji ising pithake to I yamna nungsiye asidi imada hairiga ayumda puraga yoki magi sumama leirangmani ko mama do kainaraba mali to khonganu angang masa oiba sothi asina nonggobi kowi sikla masa maya launa kakalaga nongdulatia tamna mama yong khalibaduda thamlami asumna lakpana mahakna lakhong adu yoksilaklami lakhong adu da sieliba luraba ising laiduda mahakna kumthari makhong adu sabuk launa kumtharaga aduga lakhong du dagi luraba ising sielibado maki yet thangma makhut piklabaduna khojok ama khakkallaga nonggowi kowi sikla adugi masagi maya aduda mahang ising ado joro haithabirami ta singnamak mapa sanari basu
nonggawi kawi sikla masa pokpa kuidribadusum mabuk lamdana mamana langthokpirambadagi mapang kaya duna mahak laikang ngakta ngairabam fumaduda nung samarak aduda mahak adu tharo maro onana wana sanga siba ngaina lairamlibani adu mahaki maraibuk faba amana angang oiba sothia sina kanbibadagi mahaki punsi adu hingkhirami Pantabata udana sothi adu nonggawi kawi sikla adu mahangna ising yaw madu pitaklaba matung pada parap selak laga lau lingliba mamagi nakta purak laga mama adabo shumna hairari ima tu aina usik macama pura ima asi amukta yengu ima ai yam nunungsi ima ai yumda puraga yoke ko ima tabro ima kulang isay saklamba songnuwad saplepi asi bunga Imanaga kwang naga maro lama nabani nang na maro lama ko isa di kadai usik no isa gi khutapari badudia hai taro isa na khoi khara mangam selamo ai khara tap thaki ko isa ngauba pikpasi senabon thong na waga dauri yumda sumapa do ayo na he sanna lei hui haidana senaba ngam loi haidana purakpani itaro sawaro biganu ko mataro singado amato oina waraudi ita ai khoi adu makling jarage ita su paraprap lapiu angang senaba haiba sidi wakra poni ita asumna hairi mahangna paraprap chang silaga masani pagi makuta pai bu sik la du yenglo bakandari ade u sik la oyamri nonggawi kawi nung sirba sikla sa du oyamki songnu mamitagi mapita na sikla sa du yenglaga masani pasothe pikli baduda asumna lauksingi oibu hayamaka khairam hibungo sothe imagidi nungsiba nahang sikla sibu yumda puragane yokpadi yaroi adubo ibungo nahak sikla se yumda pubagi mahutta salu mahang ngasai lairamba mafam mado maktada thamluso mahaki mama aduna nongmado atia thak asida koina paiduna masa sibo malem kadai waida le hoge haiduna mahang yenglakani mata maduda mamana uraba kanda masiladuna sik hadana pigli masa si puraga makoda thamluguduribani salo isari maram mokpani nang thamluso ko angang masa oiba sothena mamada ima tu aidi agi lampak laikrak mayam sapase asida setlaga mayaida lairambadagi phanglakpani ima asida thamlabadi ma sini ima ayumda purage songnuna madu yadi bungo nangnane sikla sibu ising yawm amata oirabasu pithakpiro adugane mahang ngasai lairiba mafam aduda thambiramu adubune bungo hek thamlambaga lakanu ko ngaihaktang sikla adunu lairiba mafam adudagi khara laptakna tominna phamaga layu niengu imana hairiba si sumdabra yengu maki mama oiriba usik mapi adu laklaga masa sibu sena kolaga mayana sikna pukhiga doribani makhongna saptana imana hairiba sinang law koi bungo angang masa oiba sothena ima aina ngasai laukhongdagi ising se aina khujok ama kallaga mahaki mayada pithakre aduna haujikti mahak maya launa karambadusu haujikti khara phareda karisu tawraroi adu ima isalagi ngasagi mafamduda thamurage ko ima asumna hairaga ngang masa oiriba sothi edo parap chakhirami mahangna lampak adugi mayai thamlaga laptakna mamana haikibagi matung inna mahak yengba kanda usik sikla mapi aduna ngahaki matung mikup khargi matung masa adu kadai waide lairibno haidna nomadu tiadu koi pai pain khong lakpada ore mahangna masa adu lairibdo parapra pai tharak laga masil duna siklaga taibang miwoiba oiba sotheda mamaidana fairap yengamaga adumak sakhirami pai khirami makol lairibadom da pu khirami asum taw hangna nonggawi kawi sikla adugi mateng pangkhibadugi mateng ngasiri mahaki siram gi matam yorab kala sida mapana khajektang khaijiruba mapu mahaki mafamda thauni jaruba mikup asida mapu mahangna thaujan biduna mapa mahangna tengthana oiriba sibu nonggawi kawi sikla na nong kawba koina thokladuna nonglik zam taraktuna mapa sigi khujop yaribdo adu thanna nongadu suramlaga hangthibani masini isana karigumba afaba mataukiba tarabadi matung tabada siraba tanjara aigi sumateng soyana maki lakhini haibdo aina kanagumna nataga karigumba amagi mateng pangloba tarabadi nongma nataga nongmari aigi su siraba matamda sawra mateng amari phanglakhigani haibdo ngasiri parama oina sothigi punsida phanglari mahangna khangjarari mamita pirang naina sintharak lami
Song pa do na masani pa do bukola ga kapadi liya panatri. Ipagi sothe. Isabu harap ni bungo. Isa na taibang pala si tadoki batara ba di taibang pala si day pagi di kanalay di. Nang adun na tauki bayari ko. Se, ipasu kapatukli. Ipapi tadri ko. Ipasu wakaloy na. Isagi maung tau siyang zera kang asari kaptukluri. Hausikti nung sasiyang na sarakli mafamasi da lai batara ba di kuy tarak labadi. Saban om sang na nai ngaw batari kok soy na ngaw rang ni sasu. Laglo salasi. Singa sige sinyagi sauro usaw kaya hauri ba sige makongda. Ipa isa pot harosi. Isa hingda ba yari. Ipa layri. Isa gidamang ipa layri. Isa gimang thana ipa na siki gani. Isa gitaway da di ipa na kan gani. Ipa na tamyat hilkul da isa bubu gani. Wahai kya siya bagi wa amit gi mapisa dum chum tari bani song pa do masani pa so thia do ko laga mahak na chinya gi thel oi ba labuk lamhang kaya lai badu lan thuk laga uzau urel kaya na haurio mai kaya do na masa do thang la busan khirami u khonga ma da nga tharaga masa ga mahak do ngyak pot hajarag lai ta sengnam khai ba da hausik lai ri ba labuk lamang asi mamangi matam da malem taibang pala se mathang makhadang udri ngai da mafam ma da lai ram miwai kaya na lobuk oina phau thaduna low oina uramba mafam amakhak aduga hausik lai ba sinyagi thela se su mamangi matam da makhoina khangda bagi wani songpa sin ha oiring matam da singja yan masat pa umanga makhami mahaki madupum na makaning singluwa natri kuira ba mahang na ha oiring gi matam hausik ti mapa masado ugi urum maduda pot hajaba oina asal awong anu yengna nung sagi mangara du leithar pa ngai dun leramni karidi upai le sinyagi thela sida saba yaba hairana singba su amata hawa pan su uri so thena nga saidi mami lai dun yenge bado adubu masa sidi sing khuya ma pithaki budi ma ki mabuk ni ngayo apin ba amadi oiserami ngi haki matung songpa na ma ki masanu pa oi ba so the ta na sum na hairam ipa gi so the ipa su sak yam na lamri ipa na suk yam na lam lo basinadi ai gi sari karam tawram gani nang mafamasi da leng na layramuko ipa swai fawa kari saba yaba mana masing laibra haibdo ipa yang laki ipa na sumkoy ni yang wada mafamasi da saba yaba uhay di pan ba ude palam gani haib su thajadi nahak layramu famasi da leng na layramu ipa na sumkhang zabada ipa na sum yang zabada sabuk ngabuk saing saba jibadi mafamasi da layram gani haibdi thajadi layramuko ipa gi nungsiba wai kya si hariga masani pa sothi gi marai bak aduda nungsina supira aduga mahak pantha ba taudna awang pangmami kya shumda sana thakna karib leibagi mana masingda oyab so he ki haina songpa adu lami mahang na sum lak matamda singya gi thela dudagi kharadi na thairakli masani pana le hawri badu su kharadi tamli mahak mapuk ningda dilumzai masani pathamlam libadu mapuk ningda tayang taudi haibadi mafamasida fataba amata leiram loi haidna mawukta sina thajabagi asum lakpa da hausikti lok oina loklam oina sentharak liba lura balai jai sing kaya sentharak liba hausikti uri madu uzaba da mahak ado harau zaba na loiramni oh agi matik lura ba sing kaya mafumasi da pangliba piklaba loki loklam masidi gi sentharak liba sing kaya si aina pambay ama tauraga yaraga puraga sataba yadamni masi khakta nati oh he mapu mahang thaujan bireko loklam masigi mapala sida laphu kaya su hauriba laphoi tipan bu udi laphu tharo su sat bu udi hoi dai laphu singa se pok thudek laga pangsau sinati masi hektamak sar ga le lagi atai karibu di saningai thangningai de mafam masida urugani mafam masida haurugani hauningai amate laiti para prap changsilak lami laphu la mamhang fajana thalli pambay ama tauraga adu makon kolaga lapu pambi khara amasu makul aduna foi moi namboy tauraga phu aga purak lami adu lafula adu kon silaga lok tu gi luraba ising adu mahang phasena yari makhong adu tapna thang ising adu su lithadna bui damakta haujik lakpana masa sothi gi manak yaurakli ibungo isa gi sana bai pana purakli se ipana purakli bai sing se masi hana khajik taga thakisi isa gi mai thonga se yamni sing khawrang bo ina uri nasil mala du su ise se khaina ngawrok ngawri ba kaya da khawrang mai thong puri ba se
asum tauna lafulana kolaba purakliba sing adu mahaki masani pada mabuk pian pithakli adugo lemhauriba khara adu mahangna muk thaklam madudagi mahangna purakliba lafu adu mayai thigangna purok thutik laga yamna sawu lafu nati lafu sa oina taw lafu ni mahangna hana masani pa adu piser mabuk pian lafu adu sari sapu lam labadi lamlakta labadi saningai pambai leitrabadi lafu thalaga lafu yalaga saba khaibasi myoi bai khoigidi adumak mahuk sadagi taunaraglaba mani songpa syun hawri ngai delang pai toina selapani asigumagi maramda si mahaksu khangjai masani pa do hana pizza loira mato lemhauri balafu khara do mahang thek tana porok yamna haun sari mabuk pena saraba mato lemhauri balafu khara nakal da thamlaga masani po sothebo ma ke mathpak tu da nga thalaga mahang namu uzaurial tu da ngaraga asumna bo mahang hairamni hipagi sothe 미오이버기 마포 하요시 쿠바 쿠남니니고 이빠디 ngasai makai isagi mai thongadu urubada nitagi pirang I haudunu kapsu kapthuklori adubu hausiki isa nahakidamak ipa lairi karisu khallagado isa siroi isa hinglagani haibi pan khangle se hai isa nungsiba ipada nga thabasin hak yamna wan uri ipagi tampak asida hak mon khang naraga nungai na khomlin tukun talaruko mathabang mapadu nga thalama masado mahaki tampak adu da mon khang naraga hasina mahang sumbiraga tumhan birami masa se sumna mahangna mamangi gi matamda sothe asina piklingai mahaki nupi songnu na kaithial dagi halakringai matamda masani pa sothe asina arum le haudana ana layong khangna narag lairingai mahangna masa sibu themna nauksumi sai sakhibado khangning sanga ami ningsing lobada mahak mamitagi pirang senthai masini sirabai khoigi upai laijedraba pambai lairatraba matamda haukiba wari kayabu ningsingnai khoigi wakhalda nungai jai haibdo madugi mahau ngasiri songpara thoklari mamita pirangbu senthaduna mahang sothia sina piklinge matamda masani pa sibu sumbina bagidamakta nausumi sai sakhibado ningsingjaduna ngasiri mahangna amuk nausumi sai adu saklari ipagi pari nungsiba shama pangal chauraklo tanglau laina thinglakle khumlen tong khul taloba ipagi pari nungsiba ngasi korau nongdadi awa hoi jong lang laroi agidi fari nungsiba isana hayengwai sauraga sawa sare parabakanda ipagi sama mateng panguko isana piklinge matam masida ayona hesan masidi ipana bu khanglaga laiba ngamde do nausim misaido saklaga mahakna matamadu da haikibu wa ngasisu mahak masani pasot hiyasibu pikta pikliba amagumna masilda son thangna na hairare asum tawna mahaksu lamsang lakpagi masadu bu thangna mahakna lakdi war mali ahingi matamna thengzilakpana adumak mamit adu uirum tawraga komlen dugun adumak tapna tankri ahing sabuki matamni nakalamorom na kamdauri singkai ngan bagi maring bana mahaki lawai koirel thakta makhul adun pairega maring bala du famlaga tongnu lagliba hingsa biado hausikti singkai ngan du ahingi matamasida mafam saba amada komne tugun talingai da mahang lai sare mahaki wagala sumna khalami aina ngasi tongnu lagliba taibang miwoiba oiba se ngasiri mahaki matik sabado aina sangyang tauragi mahang kadai fawa aigi damak khandigi haibido narang handi mahang na ayasibu kandi khibani hanubi yum phamadu tagi ayasibu mahang na nampuda puraga lakhibani aina aigi maramadu sumangonda loina makhaikri khoyum lairam lendigi aina lakhiba matamda taibang miwoiba amatada aigi wari adu lithokpa nate amaiba tolenda fawa adu mangonda di lithokhrabani ai wari khangiba mahak asibu ai ayas mahang tumlingai na namlaga hatna pharagadra
मधु फते आईगिदमक थौबु ओइदुना लाक्लिबनी आइना करिगुम महक हात पतारबदी आइबा तोलेनगी मनाक्ता आई सांगमा ngamlaroi mafam madu yauba ngamlabasu phari adudi mahangna tumliba haikreng pambi asida ngaraga tumlibasi masida ai sangi ngam tawregi maring baladu tonglamadgi phallawna songthakri thawai mirial gumlab lairi mina olaba hingsabi saktam selabado aduga haikreng pambi adu ya koibada makhong aduna tuk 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 haidana khongning aduna targa selam tarila koina selabo to amuk chap lepi tumliba singkhai nganbagi mamang maktada aduga khubak ahumlak podrok podrok haidana phurami khubak ahumlak hek phubaga mangak adu pairap pairap tawraga mahagna tumliba singkhai nganba sida yengi laigi lairo laigi laiwa ngasidi sangeng tawba taredo tabu manungda lairamba laigi khongthang tare lag hainariba wado ngasidi sangeng bu tawragi wahai kya se hairaga mafam asimaktadagi sengmang mangkri lairi mina olaba hingsabi ado miku kharagi matung panthaba tawri ningaidana khonglen tungun talaga leirama singkhai nganbado karigumba amana masada afinga phai oi khangprek khangbugumna nga tharaga haikreng pambi aduda tumlamadagi phuk laung hawalaklam hawalkma matam asida mahak anigi mahakna maning tamni hingbugumna masa se tyang tyang lirami mareng balatuda amuk phairigi yengkhalaga ye karisu napamdari ai sibo mangla taibanglani tumlobagi mit asisu onthongna nungai khidreda siklaba ahingi matam oibanara akoi sida tin kaangi makhol kaya sikhongi makausing haraugi makhol nellariba aduga aigi wakhal sida karino karigumba amanadum puraga satbugum tawbugum tawrisibo isana su wakhal tajariba hullai thoga mungi magi tonglomda horumliba haikreng pambi adudi yengjabada masana khangprek khang khoyum lagi wayel ama laibana ni haibni ma khangmanati haikreng pambi gi makhongda laire mina tarela koiraga khubak ahumna phuba haibsi isam samba amadinati laire mi mahaktana khangdaba wayel ama khangni adubu haujik tising khai ngan be isam jamjaba taibang miyoi mahangna khangdabanina haikreng pambi aduda onsilaga ma khangluri munna yengi haikreng pambi aduda mahak wakhal ta adabugumna tawruri u pambi asim mahaki mamita mareng mareng satpugumna kariguma makhut masapalaga haikreng pambi asigi masamaren singa se loina phantorak laga mangon paigi thengi haidana tawgi mawongda mamit aduda uraklami ish kai matong no sire he aiga loina dunu lak lebela aire mi gi hingsabi na thorak loi gi mateng pangdo ai mangda lai ba sima sibu karino lai mi ra haibdoi khangjadri natraga nan hangna aingonda karama sanging bu tawriba ai sia mukta kanbiyo ai na suna gi sira matamda hanubi um phamadu gi kallaga na hak mafum sitana purakhibani ai engtang ai amai batol hindi mayum jorkada ai sia mukta kanbiyo wai kya sia hairaga makhu khuruk kullaga mami sen wiselaga masado thak thangni adubu singkhai nganbasi mahangna fana kirabasu fana pakhalabasu mahang mafum asidagi senba yaribani adu mahak senba tawde mahaki maponsi mahagi thawai mire sibukan biyo haidana mahaka lakminariba lairibi hingsabi sida thajaba adumak thamle haibasi lairimbi aduna su khanglami maram aduna mahang sangeng asi mai pakle khanna haikreng pambi adugi matolde phallangna song tharak laimai da khuru khuda kullaga mamai non thajaraga kappui kaiboi tawriba law khongliwa singkhai nganbagi mareng bala tu damuk tongkhri aduga he singkhai nganba koloinaba nahakina famda aina sangeng amakak samna tawani adubu haujiki ai sangeng asi mai pakle nangna su ai bu thajai haibase ai khangba ngamle aiga nanga se thaja nadrabadi aina amaiba toleni manakta setkadoriba se mai paklo yoribani amaiba tolen haibado isam samba amanate nangi matengna aisu mahaki manak mayumda sangmang ngamgadoribani tu yengu tu wai kya si haiga khubak omla amuk podrok phudoi ahum lek phudo khibaga chingkhai ngandal mamai num khalaga yengbada sumnagi haikreng pambi adu sumting na lepaga lairambado hanagi mongum na amung ori singkhai nganbana masadu thakthang niklaga mahaki mareng baladu tongli bi lairembi duda asum namuk hairklam he lairembi nahangna aibu karigino ahing sabuki matam masida karama sanging tawribano ai asi taibang miwoi bani aki akhang nang labadi ai ngaung na faina satpadura nahangna pami basi nangi mateng adugi damak aina anga mapanggal puthok no mafumasi tamna lagli basi itu isapum namak tungoi naramlaga aduga karigi aibut hazadri bano
ai ngasi de pot hab nai roi amai be tolen gi mayum yaudi phawri khong si le palai tan thawai si ingli ba makai ya si de til si na kangri ma makai ai set lagani le palai tan khong thang si na pu mai kai da nang lam jing biro lam tak biro nang gi ning ba di thungal lagai aduga aina nang gi ning ba thunglaba matung ai gi aroi ba oina nangon dagi aina karigumba aina pamjaba amakak ni gani madu na hang na pi da sung yamak yaroi na hang na karigumba madu pi da tarabadi aina hausik liep laitana mai ba tolengi mayum stam na pothaba na aina sate khali basi ai satangam loroi mafuma si liep tan rai gani hayu washu nahang na aina ningli ba aina pamli ba posak adu pi gani aina ningli ba si thungan gani haidana aingon na washu asim na singkai ngan sen matang sana mahang ni yai raga laire mi sida khairak matang sida laire mi aduna su khangli singkai ngan man khairak tu buadu kari wan haibru makti khoyum lai ni madu mang khan bani tarai na mai thung adu mon minok ama tam laga asim na singkai ngan ba khairak lami he mioi pok singkai ngan ba nahang na pam liba adumak thung ba oi chero nahang na pam liba do ai su khangli nahaki na yamba oi riba nahaki na yamba samjay du mahaki aroi ba oi bu na tabra nahang na pam liba si summi mahang nahaki makhuda thawai thada ba tarabadi mahang na nakhwagi khullado tum na utkum na tum na khuntak la si halakani mase mahaki marai bakta tam khrabani mahaki nongdam bara tam khrabani piplinge matamda mahaki mapok maida nahaki baba lai khidraba tolhan na duna sukhang khibani mahaki masanupa ahal oiriba samjaya sigi mapok maida mahang na khang khrabani pokminari ba manawni pa marem khak amana samjaya sibu kari gumba maithi ba pi da tarabadi taibang kanana sumai thi ba pi ba ngamlaroi haibadi ma ku hat pa ngamlaroi haiba amusul leidi bani madu ngasi khakta na hang na sukhang ba oirin ngasi numitagi aigi thausal dagi na hang ni hek na yum mong man naran ya yau khibada na hang na tarai na yam ba oiriba samjai du bo mai thi ba pi dunu mahak bu hat pa ngam ba oi zero ai na pi rabani thausal lan bu kubirabani mikup asi maktadagi ai na nang bu thajabagi tolen gi mayum yaudringai da ain thaujala si pirabani waya si hek hairak pa pungpen pel singkai ngan ba mareng bala do thongkat laga thongna maga loina na mahak adu liep pareitana amai ba tolen gi mayum tamna selage haidana sat yung na khankri laksu lakhiram nakala marom na ai ngi matam di adu mak hogjan ki matam ko wi lai ni mahak adu kana na bu kham lu gani mahanga su taibang mi oi bagi damak tang hak ta faw kham lu ba ngai ru banati asum haujan ki nongalam da gi matam yok silak pada tolen usi amadi makoi gi masa oi ri balai ngam famung mayai du tumli bani anang masa do tolen su krok na khok laga tumni adu ga lusi adu su tumli angang masa lai ngam adu mamit adu fat law na pangthorai adu fuk law na hawalak lami mama ampa ani adu da lai na oi tu di ki mapa tolen na matai thanglaga tumli bani adu ga mapa gi makhong chong mahang khurum lam laga parap thorak lami mama gi makhong di sok lamdri maram mama leibanan mang thorak libasi hangang masama oirapsu khoyum lai matik mayai masa sida silabanina hausik mahang tungda lakaduri kari na loina maki mamang mahadu ubang amjari mama gi mafam dadi mahang na marol thokle haibasita sengna khangendri bani mapu maboki mafam dasu mapa tulengi mafam da khaktani mahang khangalibasi parap angang ado mamang thong ado hangtok laga thoklak laga sumang matola du teleplari aduga angang masa ado khongrai selga sumang matola du fam laga mahaki oiba karigum lining pariset pagi mawongda taurari mata masi maktadani nong ngan fung taurak labada mamang mahada urabra khangdi amai ba tole ne su ningai dana tumlambado usek oyana kongogi makol ta bada khangpe khangbugum mak phuk lawn hogolak lam lai thorak pada masani pa lai ramdab du ma gado hogolakli mapa langa thoglai ure sumang mayai matol du masani pa lai ngamaduna khongrai selaga angang ioi oi ngai ahallama gumna mahak thamlag lining pari selaga le madu mahanga prap chang silaga masagi mareng bala du pairaga sim hai ibungo ipagi bungo laingam tompok karinu na hang na tawram libasibo hagolo se hagolo ipana karigumba ama khumlen manglan sa de su ubang amjari nahang na tawriba pum na maksu ipa su khangi madu pum mag haujik aremani bungo nahang na khangli uribado ipa da su nongalam dagi manglan sa stel loina mag uhallari na hakna nahaga si ipagiri ye thangba pamunga sa manai ni bungo urabra ai khoi makha thangbada lairiba sanjangi konya yasi
masibu maru fukna mangandri faudi pa si sama panggal si pa phajin gum tawkri yai tare ki manung saliba sanjengi kongai hayeng di thang junumit ni thang jamari subo oina hayeng ase ai lining parisit kani aduga isa nahang na ningliba nahang na pangthok ningliba thabak thoram pumnamak ipana mateng panglaga pangthok pathoribani hauzik phaugi di nahaksu naki natik niyai du pudokna sumnagi angang amagumna laigadabani ipana hairiba sinahakpu nungsiba nahaku yaruga ba tolen sumasani pa piksarabasu ahalamagumna mapanggal marok sing lairabanina mahang masani pa sida sawat hazaba matham masani pa laingam mado Kongrais na famlamadagi hawalakli mapada on silaknaga mangang ado nung khalaga mapada yenglaga sumna hairaklang Baba sukhang biribaduni mamangi matamda baba na lairin biyama nathairaga taibang niyoiba amagi yumda phajin punsin mathamlambado ngasi hayengi namaitadi ai khoi yum masida thungaragani do adubu baba lairin biyaduga nasa aigadi sanadi nasa aigi sari yauriba uchi akon bi haibse nasagi haksang tilarabanina nasana pumna makhang bangamjari aigadi sanajadiye lairimbi adu hek ubada nasa aidi asau parai narakani ipana thokpa tawbiyu lairimbi adu hi wakhallon ipa aidi yaningde aigi ima pokpilu sia sibu mahang soidana maki yengthirakani palim pokpi ima mahaku hati lautuna gi haidana tawrakani madumakti ipa ai khanglaga leiba ngamjaro lairimbi adu ipana lamba pabiyu natrabadi nasa aigi sama panggal su ipana khangbiriba natra nasada ko sinabiyu ai samu mayong yajage angang masa asina yamna thajada monga hairak pasida tolena do angak pa amari poi maagdi ta sengna lairimbi adu mafam asidi yawrak legani haiba khangjabagi wan adu lairimbi aduna maki nupi oiribi losia sibu lautu naraga khat ke haidana tawrakani haiba simatang masani pa laingam gi mawa haidigi khangmangam jai tolen tu khyausum ari pamai tawraga lairimbi adu lairam lenda halan khigani amadi na thaigani haibido mahang munna khanjaraklam adu mahaki mapok langola sidasi tam khrabani sorarin mahang nas nongdam khrabani lairimbi mahag asibu tolen gi taloi sinna sanba oijaro haidana sorarin mahag nasu thauza lan kubira khrabani lairimbi adu madu maksu tolen hausiki mahak lining tho mahaki lango langdai oirabasu wakhal adu mahak mapung phana lamsin ngamdri maramdi mahak hausik asi makhogi kola sidalai ba sanjingi konya asina tolen gi matik muyai mahaki marok singasin nong mugi phajin punjin be hanjilakli mahaki yeknaba ma oiribanina mahang adumak tolen asibundam than ba khotnari maramaduna tolen yum masidalai ribasi ana maha sugumna khara khajikti adumak tawribani mahak mangna ai loina biori bilusia sibulau tu naraga khatki haidana ning saiba aina swanga mapanggal puthuknu mahak pu samu moyo yagan ai sana karigidamak wagani isagidamak namagidamak ai lairibasiri isagi amadi ai nupi oiribi ai gi mai pa matu nama sokpiaroi koyum lai mahakti lairam lenda halan khigani niram lena sidama hangna kuina sangna laifadei ipagi laingam madugidam wakhal waru Lao, ipagin aktelo. Haugsikti, ipa isa manaraga kunkha pata salasi. Ipa si wakal yam ngangi. Kunkha pati lairi balairimba. Iburaw mahakta. Ay pukmin paumin na zeraga. Ay sada wakok thungari pamari. Ay sada turay ray sandum. Ana mahasubugum na tawribasi. Masibukok sabra haibdu yen rasi. Kanamata suhayra matawda tolen masani pado pamlaga. Kunkha pat adum dalai. Kun khapa asidaiba lining thau mahak adu di tolen ga sanaraba amadi oi khrabani mamangi matamda tolen na samdai na badagi tolen ma pi rasya laga kun khapa ti patpal adu da khongrai sana pham masani pa pidru pikliba lainga madusu nakal da khongrai sana pham laga makhoi ani sak manana lining thau mahak pu mingau thagau na puniam seraga gau serak lam nong na mapung phan ngalak laba numina thoglak tringe matamasida lining thau mahak su thorakli ya kairakli tolen gi mamittadi mayek sengna taibang sakta mamung mukhal adu masani pa oiriba lainga masidadi mahangna masek mangal oina masak masadi uhallamde tolen asumna lining thaw oiba mahak ta khairari he lining thaw oiba sana khullasgi khunkha pala sibung magliba lining thaw nasa oiriba tolen naidi housing sasi nomogi anam mahasu silakugum tawrari ai pusida kari oira kadaba kari thogla kadaba haibedo lining thau nahakti khoyum laini
Nahang karamba lambi da salaga ay na fagadagi hayabdo lamjing biu lamtak biudo. Yumlay oiba mahang na su ay na nizaru pum na mahang na pibirakri. Ay na mamangi matamda yumlay oiba mahang na yaraba. Karigong posak amakak yung maduda pusin zaro badahi. Yumlay oiba mahang na su ay asiwa waro puglaw na dumaklay kri. Ay gi karigati layri. Nahang na su ay bum san biudo. Ay gi pusida kari togla kadaba hayabdo mahiyak siyang natakyo. Wahai kya si hai raga tolen makut ani lo naraga thorak di lining thodu da punyam serak lami lining thodu na mun minok ama tamlaga amai ba tolen bu yeng laga shun hairam hai miyo ilak tiya thoiba amai ba tole nahak na sana ka ugzerba mai nahak asi lining thosana mi hima ke lango langdayo ina taibang miwai pok una pok labani taibang malem pala sigi arumba fatraba pum namak asibang mga luro hai na nahak asi poglak labani Aduh nahang na mamangi matanda mahaki sadong oiriba nahag makna lining to mahaki ayaba yaw na mipot oiraba fatraba numawa do pusyalo badagi lining to mahak na warog sabani madugita makinahak na irat unitaw siya kadabani aduh ay na ngasi nangon na khay kadabawari atay kari natido nanggi maksilura wakalok simpumado yumlay oiba mahakpo irat unitaw siya raga siya nang diso madudada Nangin magsilibo wakal pum na magdo amuk hanjin jarakan madugis matakta nahang wasak hibagi matong inna yay tari ki manung saliba sanjingi kon yay na koy yung madugi makapang dalay ba do na su nahagasibo suki mati iyak na ba amugum na yang sali mahang na nahagasibo anam asu halibani nahag mahak na turay salang bagum tawli bani madu nahag na sana kang nasat katabani masipum na magnipatok na nahag na samu ngayong yagadabani Aduh ibu ngomai betulin nangi kak fiyadraba lambiya makakti layrini namang datak afong na natarga layrabani nakya na mahasuba na tungdala kadab lambi hausikin hak ubang andre natra tulina he lining tau nasaway bahay di kari matakang mawang amzari ay na hausik hangzal hay zari bahay bubu ay na mamangi matamdaw sanay na tamzak hiba laysun din son namadi Lai ko iba layron, karam na lai bu thay gani, karam na lai bu kurum toko ni samday na gani hay bu kaktang kang mangamzari. Ay na mit wisan na koyum lai mit tano na tungda togla kadaba madi. Toki bu pum na mangyeng madamami samkri sasi. Amu wa fizang taring na kan bagum tawkri. Hay biyudo, ay gi mapuglang wala sida. Karam bakak payadra bakak fadraba. Lami bu imang na targa layra bagi. Lining tawado na amuk asyum na kumlaklami. Ay amay batolin. Nahagasi lining to mahaki lango lang layo ay sirabasu lining to suraren mahakna mamangi matamda lairi niya makakda nahagasibu lairi niya dugi mapuro ay buhay na pangsaba oy saro hayang tawsalan bukubi kiba amalay madumang na lining to suraren mahaki yatangdi mag tawsal di kakpiyada banina nahagsuoy na maki nahakiyum na nahakimong manaran yay at tunglurugodriba Lairi India do gimapuro ay badi nahang aswoy na oy bataban. Adumapo nahang nanipato na. Nagi hausi magloy na bioy bilusiya do. Ngak siyang gataban. Mahapo yang tirakani. Mahapo laugtu narakani. Masikhakani. Ay nananguna hayram gatabadi. Numisu tarang thorakli. Ay gidi matam yawrakli. Ay amuk satok ragi ko. Napana sa suying natapna. Na yung mong manaran yay halo. Nipatu utolen, nipatu kadabani. Wahai kya si hayram laga, lining tawado. Kun kapat asigi sidaya dom da sutik amalay riba dom da satu kirami. Hamay batolen, kok sa wikay, lining tawmang na hayram libuwa do ning sing dana. Mamitagi pirang susentay, masani pa laying siloy na magtari. Lining tawmang na hayram libado, angang masama uway banina. Mapagi wata bu mahak ngay reglayri. Hado buta sing namak angang masamo ijarba sumasado tagtang niklabani. Asaw kami may hurabani. Lagli bilayri imbiya bu. Mga samu mayong yagi haydan sapsa na country. Mapakang handrabasu. Amay batole na. Ipagi din nung siraba. Laglo salasi. Masigida mag-aygi sawi riba na hag na karisunong sa tibayari ko. Ay ni pani, ay amay batoleni, mali masibut tagka walan hibasu ay magnani. Ay nangamda ba karilayri,
ai yeng bu ta bani ai loi na bi oi ri bi lu si bu tek ta kai na ai ngak sel thang ngani adu bu khoyum lai oi ba sorarin mahaki ya thang su ai ngak na dam il ka cha bang ngam boi sari lining thoi bango lining tho snami na sai na soi ki balan ki ya ora ba sunga sigin mi tai ra thongni tau se tuna lining thong na hang na ai bu su thau jan bi ko na tia thoi ni lining thau asumna laptak na mahang na kurum siya doon makok noon jaraga mayum mga maran yay tam na masado loy na doon na makoyan yung magto laami matam di mga kaugsenki noong sumapung pa ng alak le hausiki numina wato da lom laraba matam nakalamarom na nakamdawli singyari tiyela doda saur ba uzaw kaya hauri ba doda songpa do hausik doda mikap kang do puglai nung sana yak na sarami mamin ado kang pang turak pada nung sana yak na saram basida mamin ado mapung pa na pang mangamdi kabli tauraga mami adu amukan oirage mahang ngihak tang di wakal adu mangi lairam libasibu kadai dun haibigi matagu haina balai nungtigi adu mag yari khiba mafam aduga nong fadok yari khiba mafam asiga makeup thor ko matam ikoi yahor ko matam da khajik tang di wakal kangau ngai haidun hauzik song para tawri basi ngayak tang gi matung mahasani pa adu mahang ningsing latun yeng masani pa sothi adu maya adu ha ka laurga yamna wan maya ar sor holaga nakhokgi mong tawraga tummaga lairami onthokpagi mawngni tagat teko pakhang masa moirambado haujiti hadu hana siramdagi mayang kangtrik kanglaba amugum masani pasothi asina tawri badum hak yengba layong ngamdri mahang masil daba shumna soli haigi sanung siraba sothe haukrabadi haukri lairimi phattabadu su isagi damak aina laman khunglam ledna makhong makhut adu aina prok thambau chek bugum chek raga khatlam ledna ngasi namitadi isa sibo aina mafum saba amada puragani ngai ko aina hausi laiba mafum sibo rangdi ai wakal sipasina wakal oirudagani adugo hausi aina laiba umang simamangi matamda aina karigumba satkrabagum uda ukibagum tawri basibo makok adu amuk noiragi masa nungai na tumjari badudi mahak ngahak tumjag sinu khaidan mahak hautuk uba tawdri sumbidana mamangi matamda ay na pakhang wairing matamda kulak pa thangti ay gimaruk badugul loy naraga umangsi matamadudadi ay koy gitamya thel kulaga punglap na dan laydani swaibi loksin adudigi khara sathuk lag layba umangamani aduga hauksing umang masima fumasida layramniba sumi umang asida ay koy taw thangti ga manaraga mangragum laba sahabadi yamna hauraba masi oiraba karigumba ura amakak matamadu tan balakhibani kunja kanama ta haidotna ay koy ani khatang talaga ay koy na tamya thel kulak pulak puraga tare senja yamna ay koy ni yom khibani matamadu da sumi adudi mafamasi da hauriba masak hangraba sauraba uzaurial singasigi marasing si matamadu da ay koy na tan khiba mangragum laba ngangtak tawrga sauraba thambawgum na prok saibada mahaulairaba oinam laba masi oyaba sabada madugum laba sinjak adu soirna phanglaragani ipagi bungo sothe makhut aduna mangonda mahaki matambak adu da nga tharga tumliba masa sothe adu tapna hugat piri adu tapna ura adu da mon khang halli ugi makhong adu da aduga mahang atoba uamagi makhong da changsilabu sama thekdaga goro haidan kholi nihak tangi matung miku kharagi matungda mahang ura adu phuglakwa matamda khangli uri sapsana sumli mahang mamangi matamda thangti ga tan khiba bora khaw puraklaga mafam asidagi ura singtalaga mangragum na haw khibado angna hausik phanglari khoro khotpa matamda saurba uzaurial singadu mara singadu ngangsang ngangbu leibak mangra angangum tawrga layamniba mahangna saurba mara amaka pok launa thi aduga mahak sama tawdna laikhom tairi duma khot aduna fat kan tholaga mabuk lamagi haunabi prok hekta maksai kayagi matik mahau laikhraba mamit adu usalaga mangragum laba ura adugi mahau du lawsirami kayada haurba ai sa so thida su masi pijara badi masi hoiduna hani pibam da soiduna hanjilak lagani ipagi so the mangragum labu ura sauru paira mahak masani pa so the gi manaktam sangsilak lagni masani pa do masanum laga haudukli aduga tapna ugapiraga mangona nga thalaga masani pa so the adu da mahakna mangragum labu ura tho lauraba phasiraba nangtak tawraba da mahakna sahalani
sauro mangra ura do mabuk pian loina mak sothi adu su sathokri madu hek sabga sothi masado kangkan laglami hanigi mawngum na mahak mayang kangtrik kanglubudo khara phagalakli hanigi phiba madu da khara lakpa hawrani mami manada su naha am oibagi mitham tarakli masamu adu tek pugum na mahak ado hugar fawang ngamdaba famba fawang ngamdaba do mangra gum laba ura adu hek sa khibdgi fuk launa hawalaklami aduga sor sauna holi akoi bidu koini yangaga mapa da sumnai ipa ibung nungsiba ipa gi mateng nga sidi nasa si sama pangal khara makhai di hanjin jabang amjari kari no ipa na ngona pizza biri bado ipa na kadai di sida hiyaga do lobiru bano kaya da hau praba puk asipin heksai de ipai kari posang ipa nasada mayek sing natakpiro songpana ipa gibong nung siba mamangi matamda ipa na nahaw oiringa ipa silam tu ko ibada tamya til kulda maming sa ibay hawgsik lai liba umang si mamangi matamda maliam taybang pala si pungkay dingaya ay koy tamya til kulad ko pung lap na dana saibi lo kinakol da rama umanga makang mafamasi da hawriba upambi singasi miyoy kanamata na masakangway hiyeng bada manakta sang bada kiga da bagi mawong oigani adu bungarang ipari adu sang siluraban noong alak matamda di mamangi matamda ay koy kulladugi kulak mo oiramba lai kidrabay tau thangte gloy na duna ay masigi umanga si makeda bora kau purag laki aduga uwa sigi ura si puklagay koy na tamya til kulda maman mantik na nawang labat tarit sanjada igonja duna ay koy na tarit sanja kaya tanki madumagni ugi ura duni isa da pizari basi sida hidaga pangkap ni ngasidi ay su sapsana kangli nung sirabay pagi sothe haugjikti mafumasidagi ay koy na puwang ngamgadaba ura kaya masu ay koy na fukto na tato na pukrasi lamsang salagani mafumasidagi tamyatel kulyaw di pa isana kay daw nungda nung niniya sidang ngamgadaba nati taray ba kung sila amadi oiroy dawri laklo ipa isa manaraga haugjikti tabak pum na maksi may pang na paikalasi ipagi nung siraba asyum na songpa masa sila tauna mahapaguloy na mapa masado sauraba singyagi tiyala sida hawriba makal top laba uzaurial singadugi maradu puk na mapanggal faraba makoya niyaduna makoy gitokba mana maduda yepiyaw masagi makwang liba fiyaduna kisan biyaw aduga mana maduda pubiyaw uri wari ni yesen biyaw tawraga ura angamba makhayde makoy na puraga lagli umang adu lanturak lami makoy mapa masasi tasing na lambi kangaw ngaribani karama mai kai set laga tamya thel khula du laiga dori bno haibdo khara set ka dori ber awang da set ka dori ber nong pok to set ka dori ber nong suk ta set ka dori ber haibdo sap sana khang manati ahal oi ba songpan wakhal mun ni hak tang khalli aduga no du atia thak te yeng khalli masani pa so theda lep ko ni hak te lai ko haibgi mata gon makhut aduna ingit amataw nong madula tia thak tam na mahang ni yeng khalaga lai ngai da uro kaya mana lak na khong laga urok sabun pairi mamai ka yashomda soyna tamya thil khulado leiram lagani haibsi maki aseta thajaba ma oiram sumidana uro kaya si pairak laga ai khoi gi tamya thil khuladu gya koi da hori ba upal singadu da khaidong larabani mamangi matamda aina khangkhiba amalai pamom mari pan ba jiba singaduna khoi khul da landarak tingai da ai yung kong sangbidu gi mathak tagi madu punnam uwangam khibai hausiti ai pagi nung siraba urabra urok sabun pai basi masigum lab urok ase mafam kada ida taga da banati ai khoi tamya thel khuladom da sat kada ban urok asigi khungul lira gai paisa khul tamna sat taba ya da bani urok asina pai ba somdi nongpok thangwa mai kai yashomnani laklo salasi nongpok thang mai kaya somna lep palaitan sektaban urok asina panthaba lamdan ba mafamaduda ipai sa su lamdan laga ahin lekadaban aduga urok asina pai hiba matamda ipai sa su panthaba tawdna khonglai thuna urok asi khongul lirak chatkadaban madu oirabadi ai khoigi ikul oiriba tamya thel khulado soidani yauragani mapana haibu wado satna sothena thajadaba amaga loina wangama khangaklan Babana hariba wasibu na saidi wakal tabang amjari. Urog haib sidi mahogsagi mahogsadumak nungsupta dumak paihiba suyaw nungpokta dumak paihiba suyaw. Aduga babana hariba sibo
ꯎꯔꯣꯛꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯅ ꯆꯪꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥꯗꯪ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤ ꯏꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯡꯗ ꯎꯔꯣ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯎꯔꯣ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯏ ꯎꯔꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯦ ꯎꯇꯣꯜ ꯋꯥꯇꯣꯜꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯀꯉꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯍꯩꯖꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯣ ꯁꯣꯏꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯈꯨꯜ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯅ ꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯎꯔꯣꯛꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯝꯂꯒ ꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯕꯨꯙꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯐꯕꯗꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯗꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥꯎꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯨꯝ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤꯁꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯎꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯗꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯣꯊꯦꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯩꯂꯦꯡꯆꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯇꯦꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯃꯥ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯩꯃꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯩꯂꯦꯡꯆꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯠꯄꯨ ꯁꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯠꯄꯨ ꯁꯠꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯂꯦꯡꯆꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ